Ripengrang, sakantikon ia angni gitalgipa update-na salni pairaridi neng·gna mo. Jiko phone sikino nikna gita man·enga. Salni pairaridi ian. Angba maiko agan. Ia akantikgipa video-ko nina. Ia video-de na·song bringni bomo. Ia video-de mai apa? Ia Nomol Kante walo ia buringna namgija kam ka·e dongani somoio manderang nikeming, maharamo nikeming, dawa dokenga, bisongko dokenga, aro dokna man·enga, indake dakgipa me·chikrangkoba, me·asarangkoba mo, jiba ong·asan mo. Me·chikba ong·asan, me·asaba ong·asan mo. Namgija kam ka·ode dokna nangamo. Dakple agre na·songko tina chikangode, kitangode na·song maia mo. Na·song bia ka·bo mo, bia ka·e na·song jiko dakna nama, jiko dakna nama, uakon dakna man·a mo. Na·song bia ka·eraode, na·song indake dokaba chajamo, na·song viral-ba ong·jamo mo. Na·song do bia ka·e, na·song buringo namgija kam ka·na ringni mo, na·songni maia bostu dokasajok. Viral ong·a mo. Viral ong·eming dawa na·songko ma·sijok. Na·song manderangni mikkango name dake mesoka ong·oba na·songni mai ong·gen. Na·songni video-de viral ong·eming manderang ma·sijok, na·songde namgija kam ka·a manderang, na·songde namgija mande ong·ja, namgija mande mo. Indiba maiko agangen na·song ripengrang, sakantian video-ko bongenbo, aro like, comment, share ka·bo, subscribe ka·bo, sakantian mo. Aro like, comment, share ka·emo, comment ka·bo mo. Sandal. Angbo daksiki angbo mikkangchi mo, sakantian, hai, dapat jol jol.